Populasaun Oekusi iha Dili ezije ba governu atu prepara transporte marítima lalais hodi fasilita viajen Dili Oekusi bá-mai. Ezijénsia husi populasaun Oekusi iha Dili kona-ba presiza tebes transporte marítima, tanba de'it ró pasajeirus Berlin Ramelau kansela viajen kinta kalan, tanba iha problema tékniku. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, sesta loron 14 fulan Janeiru tinan 2022, pasajeirus kuaze 300 okupa Portu Dili, hodi rejeita foti fali osan tiket no ezije governu trata transporte marítima ho dignu. Lucas Poto, Oekusi oan, reprezenta pasajeirus sira, kestiona ró foun Berlin Ramelau, tanba labele tula ema ba Oekusi. Husu ba, liuliu ba ministériu kompetente, a partir nian, transporte nian, ne'e para fó solusaun ba ami sira-ne'e pasajeirus desde horisehik, horikalan, to'o ohin meiudia tan ona, koitadu labarik sira, ferik sira-ne'e, balu hela fatin dook, transporte mós la iha. Agora ami ezije hanesan ne'e. Ami-nia osan tiket sira, ami sei la foti fali. Sira mak tenke buka meius para transfer ami husi ne'e ba fali fatin ró seluk. Segundu, se seidauk iha solusaun, entaun governu tenke buka mekanizmu, a partir tenke buka mekanizmu oinsá para atu han ba ema sira-ne'e atu bele fó han. Ema sira bá-mai táksi, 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 bá-mai, bá-mai Dili laran ne'e, komprende de'it ona. Iha sorin seluk, Mateus Lopo, husi Movimentu Estudante METO, husu governu tenke normaliza lalais fila fali oráriu ba ró hanesan baibain. Ami mós husu ba governu atu liuhusi Ministériu Telekomunikasaun, Transporte Telekomunikasaun, no mós Autoridade Portuária Timor-Leste, atu normaliza hikas oráriu normál ne'ebé maka baibain hanesan ró Nakroma nia oráriu. Tanba daudaun ne'e, mezmu ke ró prezensa iha Portu Dili kleur tiha ona, maibé oráriu normál seidauk sai. I foin lalais sira autoriza viajen, maibé viajen atu fasilita de'it ita-nia estudante no komunidade sira iha loron boot ne'e rasik, iha loron Natál ho tinan foun ne'e. Maibé até agora seidauk iha oráriu ne'ebé maka sai husi parte relevante sira, liuliu ita-nia Aportil no Ministru Transporte no Telekomunikasaun atu fó ona oráriu normál. Nia mós husu atu hadi'a fasilidade iha ró Berlin Ramelau no prepara atendimentu nesesidade báziku sira ba pasajeirus iha ró laran. Tuir dadus ofisiál, pasajeirus ró Berlin Ramelau la konsege viajen ba Oekusi kinta-feira semana ne'e, kompostu husi mane 161, feto 106, labarik ki'ik 50, motór 26, karreta truk rua, no karreta ki'ik 12. Reportajen Sabina Sansa, Venícia Martins, Email Televizaun Timor Post.